martangi yang mahita asini roha madihamu do dame nasian debata mata do nasian anak na Tuhan Yesus Kristus tu hatai. Amin. Hata ni debata dihita imana tersurat di Kolose bidutulu ayat 5 satu ayat 10 sada. Songonom mahata ni debata. Atong bunuh hamuma ruas muna akka naditanoon parmeinon hakodaron riting ni roha isap-isap na roa ro di pangihution ima pardebataon na liban alania kaido lalu rimas ni debata diulahok kamudo akka na julo taga dibagasani ngulumuna alay ang gunuaing bulok kamu masaluhu na rimas muruk kajahaton pangisahiyon hata barang sisian pamangamuna. Unang masigabusa kamu ay nunga di tanggal kamu jol manaburuki rakdot at kaparulonan. Jalan nga disuluko kamu nebarui na pinebaru asa tadon na rupa ni natinop pa ibana. Dang mardiay bardisi junani manang Yahudi, manang marsunat, manang somarsunat, manang naliban, manang bangso na sumajudope, hatuban manang anak mata, Kristusido tahe saluhu na, jala di bagasan saluhu na. Ima sahana. Songon topik ni turpu taon gabi jolma na baru di bagasan Yesus Kristus. Dia makadong asaha porsiaw na dorang so tapahiba-hiba turpu taon adong masada barita namar donga puda. Ima sada barita adong sada ama na tarbarita permabuk jala perjuji. Ape malas mula-ulaon. Amat taon ulon na aladang adok kepenga jaladang adong mabukonon na sayholan namanak koma ulon na. Jala songoni say mencopet na imana di pinggir manang di pinggir ni pasar hampir dorohonon 2 hari seminggu molo di pasar manang di onan say namanak koma. Mencopet amat tahun asa adong pakon na marjuji dohot mabuk. Abe di sadatiki pas sore-sore topik mamat tahun laho marsakap naing mencopet ni marupani. Abe dibiringi mana ma adong sada anak buru ala nunga gulap-gulap nunga hirajam tunga pitu diberengi mana sen kulit na doho siam perdalanay amat inatara gudang mahiping na ninarupani dibereng matas na itor di tarik matas na itor lari ma amat taon rupani mangangguhi ma anak buruon dungi hira-hira jam 10 malam sahak ma amat taon di Jabuna dibereng ma pas di terasi, pas di kamar depan, doho omakna, adong sada. Anak buru, ape buruna na baru mulak sian pangaratoan. Ale dibereng maburu na, basa tangis soburu. Inna marupane. Di babaw makna ma, imada pak nakaning boru taon di pasar nakaning baru mulak dope mana. Siya pangaratoan na ni itorhona cope tas na dompet na nakaning inna marupani hape isini dompet na hepenge nakangani disido martulu juta inna rupani hape di jampi nakeng hona copet jam tunga pitui nakeng di pasar inna tarlomong mamatay hape bapak naido namin copet do namanakko borune senjata makantuan ma yang lakom marupani borunei mai elako ni mana mamukka sianin saya mangangguhi memane kamar manor solima
ala ula-ulane korbanna boruna sadiri. Alain dia makadonga sahapor siyaon idu masetakas didok si Paulus di ayat 5 nakan atong bunuh hamu maruas muna akan apa ototohon parmainon hahudaron hisap-hisap naroa pangution namar debatahon naliban doho hajahaton pangicahion rimas barangsi doho akamuru ima nanaing didok si Paulus pamateon sian pamatang siak kadiriot naing dohonon ni si Paulus do ima hala Kristen ikom marparange marparange nadinggan ido una songona matanah kangani Kristen imana alai parangena mercuji mabuk-mabuk manakko ima akka ulaun ni hatoban ni sibolis alani didok nakeng takas di ayat siyai akka jolma na buruk may jolma na roa jolma na mangulu di bagasan hajahaton bakko-bakko ni portibion hidup benedok nakeng bunuh hamuma ima daging muna namar lapata de bukan membunuh tubuh kita alai jolma na buruk ima parngoluan na ni raja ni hagiok ni pardagion akka hahudaron akka riting ni roha na pola na kayong digwari ni di bagasat turpo taon ima pangalaho na parohon rimas ni dibata di naro rimas ni dibata tu akka na mangulahon si songonima alani moloti na kayong sin barita na mardonga pudi taida do ternyata bahwa yang mendapat upah hajahaton na boru na sadiri ima ngirina molo halak say mangulu di hajahaton dohot di parangi ni hahudaron atong lasido ranang dohonon ni si Paulus tuhuria kolose na parjulo na kengani bolok komma bakko-bakko na buruki ay bakko-bakko na buruki do mabaik kita gabi tarihot tudose ala bisa karena biasa. Namar lapatan di sebuah kebiasaan akan membuat menjadi pola hidup kita. Kalau kita sudah biasa berkata-kata kotor, itu akan menjadi budaya kita, budaya kotor. Kalau kita sudah biasa hidup dalam kekudusan, itu akan budaya kita, budaya kekudusan. Kalau kita sudah biasa hidup iman akan makatahon akan uli akan adingan, itu akan menjadi sebuah kebiasaan yang baik. Jala ido nasa nani sosoan ni si Paulus tuhuria kolose. Asa mangolu di bagasan ngolu ne baru molo didok di si ima ngolu namar parange khobar tulomo ni rohani di bata. Dada kolam makatai do na berpenampilan nebe baru rupani manur baju ne baru, sepatu ne baru, baju ne baru, kos kaki ne dangi. Alay na ridok na marpenampilan marrohane baru ima holong dohot hapor siya mananggalkon jol manaburuki mode digwari son marhebarun ima songon na digwari di hata hebir kadus lapatan na kudus bukan tampil beda napa pulik-pulik budang do halak napa pulik-pulik diri na merasa dirinya nabadia dangi alay molo didok kadusi itu Allah menyatakan bahwa diri kita mampu margoar iman na pinarbadiaan ni dibata. Lapatan ni na parabadian dibata mangulu di bagasan hapor siya mangulu dan na pabadia-badiakon. Jadi berbeda do molo na pabadia-badiakon itu juga berbeda. Boido halak noaing akka agama-agama akka ugamo-ugamo merasa ugamona na pabadia-badia akon na sitong sehingga dengan perasaan na taidah gabi na sida diaka na patuduhon haibaton na kaido buido tong ala ni akka aksesoris bahwa aksesoris bukan hal yang menjadi terutama bagi Tuhan. Unang tapaket tong salib silang HP roa pangalahota ya rora tabigi yati na pola pinabuo rupani di dia sada amata ditembak polisi rupane pape nung ditembak hape mer merkalung salib
Tabaya ko jurupani itembak polisi memana ala ni namanako ape ipaki mana musima salib manang silang ni Kristus di rukung ne rang na pila ko ni lapatan na gudak kala na songo ni dan ina perlu di debata bukan aksesoris bukan i manakan dengan simbol-simbol yang demikian buidu halak berengo marjilbab pani ape bau nang masongo ni rupani ba molo tapak ke pihak aksesoris ya ape unang magabe roa pangalau molo nang donot ta beringgan do halak marak aksesoris dinggan alai unang gabi i merasa diri kita paling benar dan paling agung dan paling kudus tanggap dong atai gabi nasubadia itu dah atai mohon maaf marupani mola dong tidak ka hal-hal na songoni alai gabi peilahon ugamona na padua hom nang dohonon ni si Paulus doi manak kengani mangolu manang didok songon ngolu na pinebaru jolma na pinebaru di bagasan Kristus lapatan na ikut mulai doi ma parhata nasitong unang be pergabus ido benedok nak kengani say tanggali ma syarroham akka pergabuson ninna si Paulus di ayat siya unang masigabusak kamu. Somal do tabigi di partikenon atau ima asal masigabusak di bagasan dameninna. Lapatan nada naktikosi. Alai molo didok di son ima iko parhasa sitong parhata na jujur parhata na dinggan. Unang adong pergabusan unang adong penipuan. Anggona porse iko parhata sitong do. Gabus ima haso malan niya kahasahaton. Molo saya tagwari gabusi ima jol manaburu doi. Ay say margabus do. Si polisi lama make ima strategina. Ido benna saya tadok gabusi mangait manang gay mabekita doi. Tu ulaun dosa. Le mudah-mudahan mang dangadong be akagabus apalagi di partikianon saya jukdo hata gabuson didok rupani apalagi adong ikagabus gabe apatan na sutung gabe arangan langon ikagabus gabe pergabusi badak songoni alai neng dohona dang ikagabusi alai hata pangalaho apalagi noengo di partikianon ay dia hubo pemergabus do angai dalan ape baru morun nope alanya mergabus Aita mulai jam 10, api ro jam 11, alanya gabus. Wasa margabus jolmai ala dang be marsaur ibana. Dang di parhase yang be parsauran na do debata. Alani dihita donga saha persiam molo dipaingot tita marhiti hatani debata. Tabulok koma rohana margabus. Itong sitong ma molo marjaji hita jam 10 baroma jam 10 tong. Munang be ay taro merjam 10 lero jam 12 ay ngiri do ningom marupane tung bakko na urang dinggad dui jala bakko na si paringgano dui ay nang tabo to rupane na lomaro hatta molo tadok ro jam pertemu jam 10 ro jam 11 nung hampir rame rata songoni bahkan di mana-mana di kantor di gereja di mana-mana ido unang nian soni ay mergabus do warni tadi tikon masuk jam 10 per minggu, alai ro tonga 11. Tadi tikon tabay masuk jam 1, alai ro itu begini pergabung sendiri. Alani konsekuen apa yang sudah kita tulis, apa yang sudah kita katakan, konsekuen mah unang be saya mergabus. Danga dong na pinibari. Bertuah mahita kamang dota minang mo saya lobor kurata terlebat. Saya tangta perhasian dope tiki, saya mergabusi dope bagian na diperala si bulis doita di sini. Na patuluhom ma didok ditrupuk tahun ima padau maunang adong na marbulat-bulat lapatan na marhasadaw ma takas do didok di ayat 10 sade diamok kadungan di ayat 10 sade naing dohonon ni si Paulus ima jolma na baru ikon padau dirina sian perbulak-bulaton siar rohana dang ido benero dang mardiai bardisi gori do Junani lapatan na di bereng si Paulus doi selo dope akka
bakko jolmana buruki bakko perbulat-bulat tadi dihuriai. Saya dong dopi akka huriai na saya merbulat-bulat. Jadi pangasaon akarus ni huriai dopi siak kasurungan na ami sajahudi. Hamu sajunani do, hamu sakalaon, hami sakala guri, hami sarong. Rapatan na gudang dopi di tonga-tonga ni akka huriai na makilalakon akka perbulat-bulaton. Na makilala hami do siswa bulu. Hamidu perjulu bahwa bagi Tuhan tidak pernah dikatakan siswa bulu dohot na baru nong lini dakai dok margana perjulu margana gudang tedok taingot iya hita na terju ima somon akan atinopane baru nanaing dohonon na ima danga dong dihita perbulak-bulatun alai taingoma sadadu hita di debata hasadauni ido mabek kita di mana gabe marhite saling melengkapi patubuhon haguguun kekuatan molonunga sadahita di tonga-tonga ni keluarga di masyarakat di huria di negara tahun tu iman aking patabas semangat tadui mula-mula mergo nang akka bergotong royong daya tarik dui gabi bui pahatopon sidong akka ulau ni Ido bena di pasipul si Paulus di Filipi 2 ayat opati ia tadda ni hasadauni ima tadda ni akana porsei sisa roha sisa pikiran sisa ada pabainan ima ada kemampuan didok di kemampuan ni makarikoton ulaon akka ulaon ima ulaon hasadauni alani ma dia makadonga saha porsiam marhite turpuk taon naing takas mahita di paingot asa to tongma di bagasan holong ni rohai hita naung pinebaru ni debata tong modo halak naung pinebaru ni debata hita tong dia meyak kadungan. Mari kita mengenakan manusia baru itu dengan perbuatan dan perkataan. Kita akan melihat dalam hidup kita jolma na baru ima jolma naung mamilit naung debata naung sada jalan naung mangulu ibana di bagasak kolong nasihat Tuhan tai tong ido na paingotok kita marhite hatani debata tong marparange na baru mahita songon halak nau pine baru lam tabba madihita ima haporsyota jalan marhita lam tabba haporsyota taingok ma natotong dope di bagasan tangan ni debata marhite gawe berengot tama parange nang somoni haluaon jalan naung taguari hita mar parange na baru ma mulutta. Amen. Mau lihat madiho ale Tuhan debata marhiti hatam nabadi. Amen.